maka melahirkan anak pertama akan selalu terjadi robekan jalan lahir. Nah, robek atau tidak saat bunda melahirkan anak pertama. Halo Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama Bidan Irawati masih di channel Bunda Bidan Irawati. Apa kabar bunda-bunda semuanya? Semoga sehat dan selalu ya. Jangan lupa selalu tersenyum dan semangat. Langsung saja Bunda Bidan Irawati akan menjelaskannya. Saat bunda melahirkan anak pertama itu belum tentu terjadi robekan karena robekan jalan lahir itu terjadi atas dasar beberapa faktor. Terutama saat bunda melahirkan. Saat bunda melahirkan ketika bunda tegang itu otomatis otot jalan lahirnya itu akan kaku dan akan e, membuat bunda gampang sekali terjadi robekan jalan lahirnya. Jadi kondisi otot e, jalan lahir saat bunda melahirkan itu harus selalu rileks supaya jalan lahir bunda tidak robek atau jika robek pun itu akan sedikit traumanya, sedikit robekannya. Nah, jadi jika bunda dari awal hamil itu boleh dilakukan usaha-usaha untuk meminimalisir luka robekan saat lahiran nanti. Jadi bisa dilakukan saat bunda diketahui hamil dari sejak hamil 9 bulan bunda harus selalu menjaga Pola makan Bunda, makan makanan yang sehat, banyak sayuran, banyak buah-buahan, minum banyak air putih, semua itu dapat menjadikan kondisi kulit Bunda itu semakin sehat, semakin kuat, apalagi kulit jalan lahirnya. Nantinya kulit jalan lahirnya akan semakin kuat dan elastis, saat proses persalinan nanti akan minim trauma, akan bisa tidak terjadi robekan. Selain dari nutrisi, bunda selama hamil juga harus rajin-rajin nih melakukan olahraga, terutama senam hamil. Senam hamil boleh bunda lakukan secara mandiri atau secara bersama-sama dengan ibu-ibu hamil yang lainnya. Bunda bisa melakukan secara rutin setiap hari secukupnya. Jangan sampai Bunda merasa kecapean, karena dengan Bunda sering bergerak dengan olahraga yang cukup, nantinya akan membuat jalan lahir Bunda akan semakin elastis, semakin sehat, semakin rileks. Nantinya, saat proses persalinan, itu akan meminimalisir luka robekan. Untuk itu bunda tidak boleh pesimis dulu Udah membayangkan nantinya pasti akan robek Apa yang kita pikirkan itu yang akan terjadi nantinya jadi mulai sekarang harus positif thinking aja, bunda. Yakin kalau bunda bisa, kalau nanti akan minimal luka robeknya, atau bahkan bisa sampai tidak terjadi luka robek sama sekali. Tentu saja bisa, bunda. Masih banyak kok yang bunda-bunda melahirkan anak pertama itu tidak terjadi luka robekan. Akan menjadi jalan lahirnya itu akan utuh seperti setiap kala. Untuk itu, mulai sekarang, Bunda harus rajin-rajin melakukan olahraga cukup, makan makanan sehat, vitamin hamilnya diminum, rutin kontrol, dan saat melahirkan nanti, Bunda tidak boleh tegang, tidak boleh angkat bokong, tidak boleh mengejan sebelum pembukaan lengkap. Bunda harus ikuti semua instruksi-instruksi atau semua arahan, baik dari bidan tempat Bunda periksa atau arahan-arahan yang telah Bidan Irawati sampaikan. Di video-video bidan, Irawati sebelumnya. Karena kuncinya bunda harus yakin dulu nih, harus optimis dulu, jangan sampai bunda berpikiran negatif, sudah pesimis dulu, sudah membayangkan yang tidak-tidak yang akan terjadi nanti. Bayangkan aja yang baik-baiknya, bunda harus yakin bahwa bunda bisa melewati semuanya dengan lancar dan dengan nyaman serta minim trauma. Yang terpenting janin bunda bisa keluar dengan sehat, dengan selamat dan juga Uh, tanpa jahitan itu adalah bonus yang uh, terjadi saat proses persalinan. Jadi ha, jangan memikirkan kejahitannya dulu, kerobekannya dulu. Yang terpenting, Bunda fokus uh, untuk janin Bunda bisa keluar dengan selamat, dengan nyaman, dengan sehat, dengan normal. Oke, Bunda, cukup sekian yang dapat Bidan Irawati sampaikan pada kesempatan kali ini. Kurang dan lebihnya, Bidan Irawati mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.